Tini o uanamasingchani uklogo khasikmang khasikmang saboni uklogo sogwikha sai manslaiya. Diyari phatrani uklogo mokol muthubwi himmang himmang salsa muktwibo thangnai bachawi manglak. Kaitorni kok nangwi se tongkha, Mathai 24 ni 24. Masia phatrarok bai diyari phatrarok bachawano, borok soitom bai uanamasingcha samungrok phunukano. Ongkheba Kaitorni chongjak bororokno suda lama kororiwano. Khajani poito khlainairok, phaidi chwng tini o Prophet Bojendra Singh ama Kaitorni slaibo teibo kirima singcha, abono twi chwng tini uansuk laiano. सामने देखेंगे, सब सामने देखेंगे, शाबाश। ये माला देख के जया जी का मुझे गाना याद आ गया। मुझे नौलखा मंगा दे रे ओ सैया दीवाने, मुझे नौलखा मंगा दे। सुनील शेट्टी जी आ रहे हैं। हालेलुया। शोभा यात्रा में 20 तारीख, तैयार हो जाओ। कृष्णा और ये बच्चे स्टार, स्टार आ रहे हैं सब। और बहुत सारे स्टार आ रहे हैं। जयप्रदा आ रही है और हेमा मालिनी भी आ रही है। O borok diyari phatra wnglak de, bono chanai naikhe saimannai, boba kubui, boba tatal. Kaitorni borok bahai khe film khlainairokno promote khlaiman, abo bo Kaitorni kok samani jagao pulpit stage o. Film star phaina hinma bai bahai khe hallelujah hinwi man. Naidi, bahai khe swngcharni tongthokno, chathokno promotion khlai tong. Nini poitono bisingtwi yong chama hai chawi paibaiano. तालियों से स्वागत करेंगे हमारे बीच में। अपने हाथों को उठा के रखें। अपने हाथों को उठाएं। अपने हाथों को उठाएं। आप अपना प्रेम दिखाएं तालियों के साथ। क्या आप हालेलुया बोल सकते हैं? Naidi, borokno nugwi se hallelujah hinwi rwchap-laio, na Kaitorni kok sao, na Kaitorno borok sinio. Film star wngma bai se hallelujah hino, Kaitorni lobjak aro na actor rok. O hallelujah saboni bagwi, Kaitorni bagwi ya. जब मैं आठवीं क्लास में था, तब मैं महिमा चौधरी जी का दीवाना था। हालेलुया। झूठ नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन अब पाप छोड़ दिया है। अब यीशु मसीह में आ गए हैं। आमीन। छोटी सी उम्र में मुझे बहुत अच्छी लगती थी महिमा चौधरी जी। देखो, हाँ, परदेश। मुझे तो अभी भी बहुत अच्छी लगती है महिमा चौधरी। हालेलुया। उम्र ने कोई फर्क नहीं किया, बल्कि, ओए, माइक चालू रखो, काका। बल्कि जितनी ज्यादा उम्र हुई, उतनी ज्यादा अच्छी लगने लग गई महिमा चौधरी। Bojendra Singh mothao Kaitorno twi jokes khlai tongo, sak nangya wngo, sumsokno mothao promote khlai tongo, sumsokno mothao heleng khlaio. Film actor ऐसे नहीं आए, इत्तेफाक से नहीं आए, ये परमेश्वर की मर्जी थी। Omo hai samung motharogo wngwi tongo, bo diyari phatra wnglak diba? Boni tongmung phatra ya de, siniwi de mankha? Kaitor de borokno tubu, Kaitor borokno tubu khe film ni kok saglak khamun, borok actor wngwi phaiglak khamun, sak sakno koinene wngwi se phaikhamun. समय में तीन मंजूसी जो भारत देश से, एक भारत देश से ज्योतिष गया था यीशु मसीह को देखने के लिए, दंडवत करने के लिए। Khnawi de naikha, Bharatni jyotishi masa thangkha pho Jisuno nainani. Aboni yagulo bo India o phaiwi Jisuni kok saphaiya de tongkhamu. Bo jaga mankhana, bo diyari phatra wngma bagwino o kok sai tongo. परमेश्वर के घर में आए, वो खाली हाथ नहीं गए। आज एक स्टार भी हो, मैं इनके लिए भविष्यवाणी करता हूँ, आज से पैसा इनके ऊपर बरसेगा यीशु मसीह के नाम में। आज कर और अपने लोगों को, अपने फिल्म स्टारों को भी आज खुश करके भेज यीशु मसीह के नाम में। Ning chanai naikha de, Phola Kathar de film khlainairokno film khlainani bagwi chubanai, rang manani bagwi lama ta korodi. Bo mothao tong hallelujah hinwi movie ni bung nawi promotion khlaimani. अभी उपासना जी, जोर तालियां बजाओ, जोर तालियां। उपासना जी का स्वागत करते हैं। उपासना जी जो है, सिर्फ 22 year old है। I am only 22 year old, hot, sexy and glamorous girl. Hallelujah. Sinal sutani kokno mothao bahai khe sajagwi tongkhana, lama ta korodi. Phatarrokbo uanamasingcha soidomni samung khlaimano. Film ni dialogue abo bahai khe mothao sajagwi man, abo wngwi se manya. कौन सा डाक फायर का डायलॉग? हाँ, एक डायलॉग है जहाँ मेरे ससुर मेरे ऊपर हाथ उठाते हैं, बहू के ऊपर, मैं उनका हाथ पकड़ के बोलती हूँ, औरतों को पाँव की जूती समझना छोड़ दे सेठ, जिस दिन पड़ेगी तो बेभाव की पड़ेगी। औरतें खुश होगी आज। ये दुनिया एक दुल्हन, ये दुनिया एक दुल्हन, दुल्हन के माथे की बिंदिया। I love my India, I love my India, ये मेरा India, I love my. अबा शब लबा शब लबा लबा शब लबा लबा शब लबा। इसी समय में रिंकू जी को आशीर्वाद देता हूं कि आने वाले समय में परमेश्वर आपको और ज्यादा बढ़ाने के लिए जा रहा है यीशु मसीह के नाम में। आमीन। पवित्र आत्मा आपको तरक्की दे रहा है, परमेश्वर ब्लेसिंग दे रहा है यीशु मसीह के नाम में। आने वाले समय में पवित्र आत्मा कह रहा है कि जैसे मैंने दाऊद को गद्दी पर बिठाया था, उसके बच्चों को भी वादा किया था, परमेश्वर ने कहा, मैं तेरे वंश को भी वादा करता हूं कि वो भी मंत्री बना करेंगे यीशु मसीह के नाम में। आमीन। Sabalaba, sabalaba hinkheno Phola Kathar manjak wngwi thangya. Boni tongmungno nai naidi, bo Phola Katharno se hamya khlai tongo. Bahai khe sumsokno promote khlaimao Phola Katharni chubachu tongnai? Swngcharni bugra Soitanni phola bono twi dulo, sak hamnani bagwi, srapsani bagwi lama ta korodi. Daudni achukthaiyungo achuk rijaknai Jisu se political leader ya, chini Kaitor ereng ereng ya. Mothao film ni dialogue tei film ni song bahai khe ongwi man? Kaitor bahai khe swngcharni manwirok bai thansa ongwi mannai? Bisik khe kirima singsa, aro tongnairok mokol phula mangse, khunju nathong mangse. Mothao comedy khlaima aro tongnairokni langma bo comedy no ongwi thangnai, norokno tatal khlaikha, norok bandijak kha, abo diyari phatra se. Mothao omai swngcharni rachapmungrok rachapjagwi tongo, music system rok logi riwi tongo. Aro tongnai dormo pran bororok bo yak bukhrubwi tongo. Abo Kaitorni motha ongwi se manya. Je thaio swngcharni hamjakmungno tubui phaio, abo chini Aphani aroni ongwi se manya. Norok sojak tongdi, siyan tongdi. Hambai. कि अंजलि, अंजलि, मैं तुम्हें भूल जाऊं, ये हो नहीं सकता। और तुम मुझे भूल जाओ, ये मैं होने नहीं दूंगा। तुम मेरी हो और हमेशा मेरी रहोगी। I think prophet जी भी आपके लिए यही कह रहे हैं कि आप उनके हो और हमेशा उन्हीं के रहेंगे और वो भी आपके ही रहेंगे हमेशा।